juuksuritele suunatud podcast on taas teie ees ja nagu viimases episoodis lubasime, siis oleme tulnud mööda Eestit rändama ja täna jõudnud tõelisesse lõunaosariiki, sest on 22. september, kui me siin salvestame ja õues on soojakraadid ka umbes täpselt 24 kraadi, nii et siin Tartus on meid tervitanud tõeliselt mõnus suvine ilm, sest suvi veel ju kestab, homme algab sügis. Ja koht, kus me viibime, on Melli stuudio ja võib-olla natuke veel seda atmosfääri kirjeldan, et tee siia oli mõnus sissejuhatus sellele, mis siin ees ootab. Kui ma parkisin oma auto ära, siis ümbrus siin on väga trendikalt industriaalne. Kuskilt aknast kostub väga loominguline bändi harjutus heliruum, nii et me oleme saabunud täiesti nagu loomingulisuse keskpunkti ja vestleme siin täna Meelikaga. Meelika kohe räägib ise endast natukene vähemalt, aga Meelika on siis Melli stuudio looja. Tere Meelika! Tere Kete! Tahaksingi kõigepealt sinu käest küsida, et kuidas sa ennast täna professionaalses juuksurimaailmas tutvustaksid? Kui sa astud näiteks õpilast ette koolis, kuidas sa oma käekäigust räägiksid? Tutvustaksin ennast siis nii, et olen Meelika, olen juuksuri erialaga tegelenud tõesti 14 aastat ja olen tõesti siis see juuksur, kes on lapsest saadik soovinud juuksuriks saada ja kohe peale juuksuri eriala läksin kutseõpetajaks õppima ja olen iga-aastaselt ennast nagu koolitanud, täiendanud, sest see on tõesti eriala, mis mulle väga meeldib. Ehk ma olen juuksur, kellel on siis kutseõpetaja eriala ja olen läbinud ka meisterjuuksuri kursuse ja Eestis siis ka kõige põhjalikuma soengukoolituse ja olen siis siin Melli stuudiot. Väga tore, et sa kõik need olulised asjad välja tõid, sest et see on täpselt see profiil, mille ma ise suutsin ka veebist leida ja on ääretult suur rõõm kuulda, et inimene ei unusta midagi olulist ära, mis tegelikult annabki talle kõik need oskused ja teadmised, mis tal täna on. Nii et aitäh selle sissejuhatuse eest. Ja kuna me uudistame põnevaid erinevaid salonge üle Eesti, et oleme praegu sellisel tuuril, siis ma kohe läheksingi selle juurde, et millal ja kuidas see Melli stuudio siin alguse sai? Kus see idee tekkis? Ja soov? Soov on olnud samamoodi nagu varem, et ma olen ka varem salongi pidanud ja esimene salongi tegemine tuli sõbrannaga nagu sellest, et me ei olnud ühes töökohas nagu rahul ja siis me lähtusime põhimõttest, et kui midagi ei meeldi, teeme ise nagu. Aga kuna vahepeal sündisid lapsed ja me müüsime selle maha, siis ma töötasin ise väga erinevates salongides. Tutvusin siis, mul oligi väga hea meel, et mul oli võimalus töötada väga erinevates salongides ise. Ehk viia ennast siis juuksuri rolli, kui nad tulevad samamoodi siia tööle, mis on need võib-olla sellised murekohad või nagu mis just meeldib, mis ei meeldi. Ja mis on need ootused ja ma tegelikult korra sõidaksingi sellega sisse, et võib-olla on hea siin välja tuua, et mis sinul juuksurina ühele salongile need ootused on, et võib-olla keegi, kes täna veel toimetab kuskil salongitiimis, aga on natukene mõelnud, et võiks ka oma stuudio, oma salong olla, et tahaks uusi väljakutseid proovida. Et võib-olla on hea siin mõni märksõna välja tuua, et... No, sa mõtled nagu just nagu need ootused, et miks ma siis otsustasin juuksuri erialat just nagu teha selle. Minu võib-olla kõige suurem motivaator oligi nagu see, et enda pidev nagu koolitamine ja harimine, et kui ma töötan kellegi kas alluvuses või tiimis ja see tiim ei tule kaasa näiteks nende asjadega, mis ma kõike tahaksin nagu teha, siis mulle tundub,
ongi nagu, miks ma ka vahepeal salongi vahetasin, oli nagu see, et näiteks ma töötasin ühes kollektiivis, iga kord, kui ma kutsusin kedagi koolitusele, siis kõik oli nagu see, et ma olen juba käinud nagu ja ma ei tule nagu, ja siis ma nagu tundsin, et see ei ole minu koht nagu, et mulle meeldib, kui samamoodi kogu kollektiiv pidevalt areneb ja täiendab ja võib-olla, et siis järgmistes kohtades, kus tuli nagu see idee, oligi nagu see, et ma nagu tundsin, et ma olen nüüd piisavalt näinud ja ma tahaks ise oma nagu tiimi panustada sellega, mida mina võib-olla olen aastatega nagu õppinud ja võib-olla see emotsioon, mida tahaks klientidele edasi anda nagu, et me ei oleks võib-olla sellised, et keegi paneb meid raamidesse, vaid iga juuksur saab olla just nagu see, kes ta olla tahab nagu. Või ma peegeldan korra, et mulle tundubki, et see tulebki nende kogemuste baasilt, eks. Et ühest küljest nagu kõik need teadmised ja oskused, mis on siis läbi õpingute omandatud, et siis ühel hetkel tahakski neid oma kolleegidega jagada, et tekiks selline ühtne tiim, kes siis saaks sellest hoogu juurde ja koolitajana saan ka, ma arvan, et sinuga samastuda, et mida rohkem me oma teadmisme jagame, siis selle käigus me ise ka õpime. Et mis nurga alt meil oleks vaja natukene mingit tuge, et oma oskusi ja teadmisi veelgi paremini sõnastada või ka tehniliselt näidata, et see jõuaks siis koolitusel osalejateni. Ja teine väga oluline asi, mis sina välja tõid, oli just see, et klientidele pakkuda sellist ühtset kontseptsiooni. Et need asjad ju käivad ju tihtipeale käsikäes. Jaa, nagu ma ütlengi, ma olen väga erinevates salongides töötanud tõesti nagu, et kus igaüks on iseenda eest väljas nagu tiimina, et olen saanud nagu proovida, ma ei saa öelda kindlasti nagu kõike versioone on ja, sest nii palju kui on salongi, on kindlasti ka erinevaid nii-öelda siis süsteeme, aga enda jaoks siis piisavalt, et märgata nagu seda, et mulle tundub, et juuksur ei ole nagu see, keda on võimalik nagu raamidesse panna, nagu siis tal tekib võib-olla väike selline trots. Et kuna me ikkagi oleme loomingulised inimesed, siis me tahame nagu võib-olla, et oma kliente teenindada täpselt nii, nagu ma tunnen, et see on nagu õige. Et kui keegi hakkab juba ütlema, et sa peaksid tegema nii või naa, siis see läheb minu jaoks vähemalt nagu keeruliseks. Et need liigsed ranged piirid, need pigem pärsivad seda loomingulisust. Jah, sest vahepeal mul on nii palju ideid, mida tahaks nagu teha, et sama, teeks seda koolitust, teeks, ma ei tea, läheks sinna või sinna ja siis kui keegi mingi, ei, oota, vaatame selle üle, mul läheb selle aja peale nagu juba ammu nagu see tuhin üle, jah, nagu, et siis keegi hakkab nagu, et hakkame nüüd vaatama, kas nii või naa on ja vahepeal mõtlen nagu, teeks lihtsalt ära, nagu teeks mingi otsa lahti on ja siis, kui esimene nii-öelda kas koolitus või üritus või asi on nagu tehtud, et siis vaataks nagu, et mida oleks vaja nagu muuta on ja, et raske on ju, kui pole varem ühtegi sellist asja teinud nagu, et me võime hästi pikalt seda asja nagu lohistada on ja muidugi oleks tore esimene kord juba 10 pallisüsteemis nagu hästi teha, aga üldiselt on meil alati nagu arenemisruumi. Nii et siit me jõuame selleni, et tegelikult see vana hea ütlemine, et peale hakkamine on juba pool võitu, et see kehtib ka juuksuri maailmas. No ma enda puhul küll tunnen nagu seda, et kui on ikkagi mingi idee nagu, et soovitan ikkagi nagu ära teha, et muidu kas jõuab keegi teine sinust ikkagi kokkuvõttes nagu ette, siis sa pärast vaatad, et mis tema nagu teeb, et tegelikult ma võib-olla teeks seda paremini on ja, aga sinul ei olnud piisavalt võib-olla seda julgust, et seda nagu ära teha, et pigem ikkagi julgustab inimesi. Ja iga kogemus annabki meile uusi ideid ja väikse sellise õppetunni, kas või sel näol, et mida teha ise teisiti, eks ole. Absoluutselt. Kui me nüüd tuleme tagasi siia Melli stuudio juurde, et kuidas te siis siia leidsite just sellise mõnusa kollektiivi, et kes on nagu ühte hingamist, jah, kellel on üks hingamine? Jaa, ütleme nii, et ega kollektiivi leidmine ei ole just kõige lihtsam nagu töö, et kui ma alguses siia tulin, siis ma tegin üksi ja ma mõtlesin, et ma üldse ei kiirusta nagu kollektiivi, et ma ei võta kohe esimest, kes soovib, et ma küll nagu kuulutasin välja
soovijaid oli väga palju, et kõigiga, kellega ma siis tegin nii-öelda intervjuusid ja asju, siis ma lähtusin võib-olla, et seekord teistmoodi, kui ma võib-olla tavaliselt oleks teinud. Peaasi, et ma saaksin kõik töökohad kaetud. Jah, et seda nagu ei olnud, et pigem oligi seekord ma lähtusin sellest, et kui ma varasemalt oleks võib-olla hästi palju küsimusi esitanud just omale uuele töötajale, siis seekord ma lähtusin nii, et ma rääkisin nagu hästi palju, ma ei saa öelda nagu iseendas, aga enda visioonist, mis on minu ootused, kuidas mulle nagu meeldiks, et tema mõtleks selle peale, kas tema sobitub siia nagu, et pärast ei tuleks tema jaoks üllatusi, et see ei ole päris see võib-olla, et mis ma nagu tahtsin, on ja, et mina esitan talle küll küsinud, et mina saan tema kohta küll väga palju infot, aga kokkuvõttes tegelikult ta ei saanud võib-olla, et nagu minu visioonist täpsemalt aru, siis seekord ma hästi pikalt nagu rääkisin nagu sellest, et nagu kuidas mina näen seda nagu salongi ja mida mina varem olen teinud, mida ma tahaksin nendega koos teha ja kui nendel siis lööb silm särama nagu, siis nad on täpselt õiged inimesed siia ja tegelikult nii ongi läinud. Kui palju siis ajaliselt see aega võttis, et sa said endale esimese kolleegi? Kui tegelikult juba juunis, ehk siis ma äkki 2 kuud tegin ikkagi üksi tööd. Et vestlused korra lisame siia ka aastanumbri, millal sa siin tööd alustasid? Ja see oli eelmine aasta, ehk siis 2022 aprillis oli meil siis nii-öelda avamine. Ja tegelikult kõige esimene nagu töötaja, kelle ma leidsin, oli nagu siis just värskelt lõpetanud siis Tartu kutsekooli. Ja teine kolleeg oli nagu, et on töötanud pikalt Treedausis ja lihtsalt lapsega kodus olles nagu tuli siis uuesti nagu see, et tegelikult võiks ikkagi nagu seda juuksuritööd nagu ka teha. Et tahaks ikkagi uuesti käed juustesse täpselt nagu saada. Ja ta ütles, et tal sõbranna nagu nägi seda kuulutust ja sõbranna kohe jagas talle, et kuule, et sa võiksid nagu kirjutada. Et see oli nagu ka äge minu mõnest, et paljude juuksurite käest kuulsin nagu, et just teised ka jagasid meile, et näiteks, et kes olid ilmselt nagu mõelnud, et võib-olla tahaks töökohta vahetada, aga vahel ei juleta ka nagu seda sammu nagu teha, aga siis ilmselt nagu sõbrannad nagu on vähemalt kuulnud ja siis on nagu jaganud. Aga kas sa said sellest tagasisidet ka natuke nagu detailsemat infot, et mis neid selle Mellistuudio juures rohkem kõnetas, et kas see oli see interjöör, mis on siin väga kihvt ja äge, et kliendina, kui mina oleksin Tartus, ma kindlasti seaksin sammud siia, väga mugav parkimine ja ligipääs ja ka juuksurina, et teil on nagu väga trendikas salongimööbel, ma usun, et siin on väga mõnus, mugav tööd teha. Et aga mis need juuksuri kandidaadid ja sinu kolleegid, kes siin täna töötavad, et mis nemad välja tõid? Esimese asjana tõesti, nagu sa ütlesid, oli ikkagi nagu see interjöör, sest et raske on võivad alguses millegi muu järgi nagu hinnata on ja oli see nagu pilt, aga teine asi oli nagu see, et kuna ma kuulutusse nii-öelda siis töökuulutusse nagu panin ikkagi nagu selle punkti, et soov on ikkagi nagu areneda ja koos edasi liikuda. Ja kui nad siis nii-öelda siin intervjuule tulid ja ma rääkisin nendest erinevatest projektidest, siis neid kõnetaski just pigem nagu see, et meie eesmärk ei ole teha lihtsalt igapäevast juuksuritööd, vaid nagu see, et me teeme koos mingeid ägedaid projekte ja käime siis nagu koolitustel ja võib-olla, et kõige kõnekam ikkagi olid need erinevad projektid, et nad saavad nagu ka väljaspool siis seda juuksuritööd ennast nagu proovile panna, et ühe projekti me oleme nagu siin juba nagu koos ära teinud ja kõik olid sellest nagu mega vaimustuses. Mis see oli täpsemalt? Muidugi siit kaamerapildist ei näe, aga see sama pilt, mis meil siin nagu see. Me paneme selle pärast kuskile sotsiaalmeedia kanalisse, aga see püüdis kohe mu pilku mulle ütlema, et tegemist on väga professionaalse fotoga, et hetkeks ma mõtlesin, huvitav, et kus on nii hea fotoseid, et millisest, ma ei tea, välismaisest soengu kataloogist või mis brändi reklaamfotoga on tegemist, et ja kindlasti see tuleb kuskile
kuskile piitena panna? Ei, sest tegelikult meie eesmärk oli see, et mina küll mõtlesin, et kuna ma hästi palju soengutega tegelen, et natukene nagu võib-olla tutsitan neid ka, aga ma võib-olla ei suutnud neid nii palju motiveerida just võib-olla sellise soengu kunsti osas. Ja siis ma mõtlesin kiirelt ümber, et teeks sellise nagu värvikollektsiooni projekti, et me otsimegi nagu modellid ja teemegi nendele siis selle sama brändiga, millega me tööd teeme siis nendele sellised ägedad värvid ja mängime erinevate tekstuuridega. Aga tõesti see pilt, mis siin on, et kuna ma tahtsin seda värvikollektsiooni välja tuua, siis meil olid nii-öelda vanad Keune kataloogid, nagu, kus ma need tutikud kõik välja nokkisin nagu taaskasutus, aga popp teema täna. Jah, et lihtsalt kogu seda värviringi ja seda spektrit, et kui palju on tegelikult erinevaid värvinüansse asju nagu, et mida saab üldse nagu sinna juuksevärvidest kasutada. Ja siis, kui me olime selle nagu ära teinud, siis meil tuli nagu kohe nagu idee, et võiks teha tõelise Eesti naise kollektsiooni on ja et kui seal me kasutasime rohkem nagu nii-öelda modellidena selliseid nooremaid, et siis võiks just ja kuna käisime siin suvel seal Katre Arula moeshow'l, siis juba jäid mõned daamid nagu silma, nii et ma arvan, et see saab ka olema nagu päris äge nagu selline, et kus saaks nagu võib-olla natuke lõikustega ka mängida rohkem, et ei ole ainult nagu pikad juuksed, vaid oleks ka nagu sellised lühemad juuksed. Ma kujutan ette, et see protsess ise on juba täielik inspiratsioonipuhang ja annabki väga palju uusi ideid, mida edaspidi teha. Aga kui ma vaatan seda ägedat kaadrit siin seina peal, et siis mulle kohe tekib see mõte, et igapäevaselt, kui teinekord mõne kliendiga, kes soovibki väikest nagu muutust saada, et siis korra pilk sellele fotole ja juba võib-olla tulebki mingi väike tooni muutus pähe, et seal on ju üsna lai spekter on olemas, eks ole. Et selles mõttes inspiratsioon kannab ka peale seda projekti teostamist. Ja kindlasti. Ja võib-olla see eesmärk nagu, et selle uue projektiga, mis me tahaks nagu teha, ongi nagu see, et tihti mingis vanus inimesed, et mis mina nagu siin nagu, ma ei tea, pildistama ja modellis nagu, et kui palju enesekindlust süstib see ka tegelikult nendesse naistesse nagu on ja, et siin tehakse sel päeval nagu mitte, et muidu ei oleks ilusaks, aga nagu ekstra nagu sära tuuakse nagu välja on ja, et kui uhke tegelikult sa oled, et ma sain nagu esiteks modellina selles on ja, siis me juba eelmine kord nägime on ja ise ka, kui sa selle nagu ära teed nagu, siis lihtsalt see tunne on juba lihtsalt nii mega, et nagu tasub nagu teha ja kui kogu kollektiiv tuleb sellega veel kaasa, siis on minu arust nagu ekstra tore, et ei ole kellelgi nagu seda, et mina küll ei tahaks nagu väga teha nagu on ja, et praegu ka, et uued, kes me siin nagu tulnud on, et pigem juba ootavad, et kuna see nagu tuleks on ja, aga praegu me oleme keskendunud nagu koolitustele, et meil siin oktoobris tuleb kohe 2 koolitust, et me üritame nagu ka, et päris iga kuu ei ole, aga põhimõtteliselt üle kuu kogu aeg keegi käib kuskil nagu koolitustes, me jagame oma vahel seda infot nagu, et jah, pigem selline eneseareng käib. Ja just tahtsin ka öelda, et sellised koostegemise projektid on ju tegelikult tohutuks edasiviivaks jõuks kõikidele tiimiliikmetele, aga täpselt samamoodi seal tekib siuke mõnus naiselik või teinekord, kui on ka meesmodellid on ja teistmoodi see just see loomingulisuse energia on, et lisaks sellele, et sa näed seda tulemust fotona, et siis hästi palju saab ka nii-öelda inimeselt just seda siirast nagu osalemise panuse rõõmu vastu. No ma ütlen, projekti tegelikult on meil nagu palju on ja kui me ise oleme mingi otsa lahti teinud, nagu siis meile pakutakse samamoodi, et juba on nagu selline jõulusoengute projekt meil samamoodi käsil, et see fotograaf, kes meil käis tookord neid asju modelle pildistamas, siis ta ise kohe pakkus, et tema tahaks teha nagu jõulukollektsiooni, tal on kõik taust, värvid paigas on ja lihtsalt mõnes mõttes annab justkui vabad käed, et lihtsalt sina tee lihtsalt 6 soengut, ma ei tea, värvid on need on ja kasuta neid ja neid on ja minu jaoks tegi see selle asja ka kohe põnevaks, et ma saan jälle natuke seda kunstilist poolt on ja samas selliseid soengud, mida võib-olla teised saavad siis ka jõulude ajal nagu kanda väikese sellise jõulutatsiga.
Ma lähen natuke detailsemaks ja võib-olla natuke ebamugav teema, aga mul ei ole vaja konkreetseid nagu numbreid, eks ole. Aga ma usun, et nii mõnelgi kuulajal, vaatajal tekib nagu küsimus, et aga see ju kõik tahab ju saada mingit rahalist ressurssi, et kus see pool tuleb või kas sa Mellistuudio vedaja, loojana panedki selle turunduse arvesse ja kus siis te saate seda materjali nagu kasutada, et kus tuleb siis see kasutegur ka selles rahalises poolest, et ma arvan, et see on ka alati oluline lisaks sellele nagu inspiratsioonile ja motivatsioonile, mida kogu see loominguline projekt annab. Ja kindlasti, et mina olengi nagu mõelnud täpselt nii, et see on tegelikult puhas nii-öelda promo, mida me nagu tegelikult teeme, pluss see, mis see meile endale muidugi nagu annab, et kui me ise valime sellised modellid, nagu mis tööd ma tahaks reklaamida, et tavaliselt ja siis seda tööd hakkab sulle endale ka kõige rohkem nagu tulema, et need tööd, mis me siis pildistasime, siis need modellid me kujundasime pärast kõik nagu justkui kaanestaariks, esiteks modellid kirjutasid, et appi kui äge idee vaata, et esiteks nad saavad olla kuskil nagu mingi kaanestaarid, ja siis nad ju jagavad seda nagu oma ringkonnas jälle, et lihtsalt võib-olla, et nagu et see läheb sotsiaalmeedias ikka natuke nagu vairaliks, jah? No ma mõtlengi, et kuna meie oleme alles hästi selline noor ja uus salong, siis meie jaoks võib-olla praegu ongi nagu hästi oluline ka nagu see, et inimesed saaks meist rohkem nagu võib-olla teada, et me püüdsime valida ka teatud modellid, kes ei ole otseselt meie kliendid, sest et siis nad räägivad seda ju jällegi oma sõbrannadele, siis ta jagab seda, et see kasutegur oleks veel suurem. Muidugi me võtsime osad ka nagu ikkagi nagu enda kliendid nagu ka, et ka nemad saaksid nagu midagi tagasi. Aga pooled valisime ikkagi ka sellised, nagu, kes ei ole meie nagu salongi kliendid, aga kellest nüüd on saanud meie salongi kliendid. Väga nutikas. Väga nutikas. Ja mul tekkis kohe idee, võib-olla sa oled ise ka selle peale juba tulnud, aga ma saan aru, et te panustate oma tiimi koolitamisse väga palju ja enesearengusse, aga kas sa ei ole mõelnud, et seda tegelikult võiks ju ka koolitusena pakkuda teistele kolleegidele väljaspool enda salongi nagu koolituspaketina? Ja, kusjuures väga huvitav. Täna just kolleegiga jõudsime ühe värvi tööpausi ajal sellest rääkida, et tema käis ka nagu idee välja, et me võiksid nagu midagi ise ka nagu tegema hakata. Aga siis ta mõtles ka, et see võiks olla midagi nagu meie moodi, et mis meid nagu teistest nagu eristab. Ja ehk siis me mõtlesime, kuna meil järgmine kolmapäev tulebki selline väike koosolek, et võib-olla tõesti peaks nagu pead kokku panema ja midagi välja mõtlema. Väike seemen juba istutada. Jah, et see täna kuidagi päeval tuli meil ka täitsa nagu juhuslikult jutuks. Ilmselt võib-olla, et nüüd me hakkame juba nagu täpselt nagu kasvama selles suunas, et me võiks midagi teha, et esimene aasta läks kogu selle võib-olla ülesehitamisele ja praegu ka võib-olla me veel avastame ja kuuleme võib-olla klientide tagasisidesid, ta tõigi välja, et kuna Google'i seal arvustustes, mida inimesed nagu siis kirjutavad meile, et tegelikult on ühed samad märksõnad nagu on ja siis me mõtlesime, no ilmselt võib-olla me oleme selles võib-olla veidi paremad kui kuskil mujal, aga jällegi peab nagu mõtlema, et kuidas sellest jälle nagu selline koolituse vorm teha. Kas sa tooksid need märksõnad välja, et mille puhul sa oled just näinud, et mis on need teie Mellistuudio tugevused, mida kliendid hindavad ja alati on ju midagi, milles on võimalik ka areneda, et ma arvan, et see on ka väga hea info võib-olla just neile, kes hakkavad alles oma stuudiot või salongi looma või kolivad uuele pinnale, et ma arvan, et see know-how jagamine, et see tuleb kuskilt jälle ringiga tagasi, et mingil hetkel, kui sul on jälle ideid vaja, siis sa saad ka kindlasti selle. Ja ei, mul ei ole üldse kahju jagada. Et hästi palju tuuaks ikkagi nagu välja seda, et esiteks, kui nad juba sisenevad, et ta tunneb tõesti, et teda oodatakse. Lõpuks ometi keegi kuulab teda ja see emotsioon, millega ta pärast nagu lahkub.
et isegi kui klient tuleb nagu halvas tujus, siis me ikkagi kuna me oleme võtnud võib-olla eesmärgiks pigem nagu teenus on ka väga oluline, aga just selle emotsiooni nagu pakkumine, et ma ise tahaks ka minna kuskile nagu, kus ma tulen alati ära niimoodi, et ma olen kuidagi siuke hästi rahulolev, enesekindel nagu ja nagu ma sain nagu nii sooja emotsiooni nagu hästi palju tuuaksegi välja sellist soojust, hubasust nagu, et hästi kodune nagu, et kliendid tunnevad ennast siin nagu hästi nagu mõnusalt ja mugavalt ja lisaks sellele, et siis sa saad veel ka nagu selle teenuse, mis sa nagu soovisid, on ju. Et just see hoitus, et eks praegu on ka populaarne teema see nagu üleüldse see enesearmastus, on ju, et paljud räägivad, et võib-olla varem pole kodus nagu seda saanud, on ju, ja käiakse erinevate võib-olla psühholoogide juures, aga nagu, et see tuleb nagu juuksurisse, mis ei ole üldse nagu seotud sellega, aga see esimest korda tunned läbi aegade olnud need inimesed, kes ikkagi üldiselt kuulevad erinevatest elusündmustest, eks ole. Loomulikult me võiks oma teenust pakkuda nii, et okei, et väga tore, et tulid on ja saan oma raha kätte ja tšau paka on ja järgmine kord näeme on ja, aga tõesti, kui klient uksest tuleb, me oleme nagu 100% nagu kohal, ma olen täna tema jaoks siin olemas on ja et vahepeal küll keegi küsib minu käest, et kuna mul on nagu väiksed lapsed on ja, et kes sul täna lapsi vaatab on ja üritab nagu mind suunata nagu sinna, et kas sa ei muretse nagu, et umbes tema või tema nagu vaatab on ja, et ainult mees vaatabki. Aga ma tõesti, kui ma tööle tulen, siis ma ei ole selliste muremõtetega tööl, et ma ei tea, kas kodus on kõik hästi või siin või seal, nagu ma olen praegu tööl, ma tegelen sinu juustega ja ma olen nagu siin, et nagu kuulata, mida sina soovid või nagu muuta siis tema päev nagu 100% kohal. Jah. Aga mis on sinu jaoks need väiksed asjad, mida sa ise nüüd peale siin rohkem kui natuke rohkem kui aasta aega toimetamist nagu näed, et seda saaks veel natuke, kas ma ei tea, interjööris ümber mängida, ümber paigutada, et mingid siuksed asjad, mida siis saab veel nii-öelda upgrade ida? Võib-olla sisustuse poole pealt ma ei oskagi nagu öelda, sest keegi veel ei ole nagu nurisenud. Mõtlen võib-olla ise töö käigus ala, et kuskil on meil vaja väikest riiulit juurde või mingi selline asi, mis ladu oleks puudu. Siuke korralik ladu oleks puudu. Et meil on nagu kapid, aga vahepeal tundub, et kui töötajaid tuleb juurde, siis värvikogused ikkagi suurenevad on ja, sest mida rohkem tööd, seda rohkem läheb ju värvi. Et nüüd puhkeruumi me oleme tõesti teinud ühe riiuli nagu juurde, et saaks sinna nagu panna on ja, aga muidugi oleks väga tore, kui oleks veel üks nagu ruum on ja. Ja alati võiks ju ka puhkeruum nagu suurem olla, sest mina kunagi kujutasin ette, et okei, et üks on nagu see salongiruum on ja, aga et see puhkeruumis võiks alati olla nagu mingi diivan, et et sa tõesti, ma ei tea, lõunapausi saad nagu täpselt. Aga sellist ideaalset ruumi tõesti ei leidnud, et saime sellised ruumid ja tegelikult kokkuvõttes ma olen nagu rahul, tõesti nagu, sest kliendid on ka rahul, et selle parkimisega ei ole jamamist ja et ei pea seal kesklinnas nagu mõllama. Et samas ei ole kesklinnast väga kaugel, aga mingid mugavused ikkagi. Aitäh, et sa jagasid, et ma just ootasingi just selliseid väikseid mingeid praktilisi asju, mis tõenäoliselt tekivadki aasta aja jooksul ja töö tegemise käigus, kus sa päriselt selles ruumis toimetad. Tõesti nagu selles mõttes, et esimese poole aastaga võib-olla, et töötajate poolt nii palju ma olen nagu kohe öelnud, et kohe kui nagu tunnete millest puudust annabki märku, siis esimene asi tõesti, millest keegi puudustus oli nagu, et meil võiks olla 2 värvikaalu. Mille peale ma tegelikult ise jällegi nagu ei mõelnud on ja siis alguses, kui ma siin ju üksi olime või kahekesi nagu, siis tuled sellega toime, aga kui me siin ikkagi 3 tööl oleme ja sa pead mingi värvikaalu järgi ootama. Siis tekib järjekord aega. Jah, see on elust enesest. Jah, et väga selliseid suuri muutusi nagu ei ole olnud, aga võib-olla tõesti nagu selline, et ma ei tea, kellele mis värvipintsel meeldib on ja, et lihtsalt pead nagu veidi võib-olla et arvestama, et kellele mis
noh, töövahend on nagu sobilikum, on ju, et noh, milline võib-olla nagu see värvilaud on ju, noh, et kas tahad pikemat, lühemat nagu laiemat on ju, et jah, võivad sellised asjad on nagu olnud, aga ümberpaigutamise mõttes nagu pole küll nagu, et õnneks sellega on siis läinud. See läheb hästi läbimõeldud. Rõõm kuulda. Meelika, ma tänan sind, et sa seda Mellistuudio loomise lugu jagasid ja mul tekib kohe küsimus, et kas saab teile veel salongi tööle kandideerida? Kuidas teil kohtadega lood on? Jaa, meil on täiesti üks koht vaba, kes soovib tulla nagu, et praegu igal juhul on veel ruumi, et suured jälle nagu välja kuulutanud, aga praegu isegi ühele juuksurile oleks ruumi. Nii et tasub ühendust võtta. Absoluutselt. Ja uurida Mellistuudio kohta lähemalt siis ka kodulehelt ja sotsiaalmeediakanalitest ja kindlasti tasub pilku peale hoida, et ma tean, et Meelikal on õige pea jagada mõningaid soengute nippe, nii et tõenäoliselt on mõned teadmiste rohked, nippide rohked videod õige pea tulemas ja ma loodan, et saab siis ka mingi ägeda Mellistuudio projektiga ühineda juba õige pea väljaspoolt Mellistuudiot. Absoluutselt. Kas sa soovid lõpetuseks veel midagi juuksõõritele öelda või oma klientidele, et siin sügise ootel? Ma ei tea, pigem ikkagi nagu lõpetaks sellist toredat nagu see, et kui tõesti keegi mõtleb enda nii-öelda siis kas salongi või stuudio või mis iganes loomisele, et mina küll selles mõttes julgustan nagu tegema, et võib-olla siis mitte nagu neid üksikuid tegijaid, vaid just, et oleks sellist kollektiivi vaibi ja sellist ühtset tegemist. Aitäh sulle, Meelika. Aga palun. Ja kus me kohtume järgmisel korral, see jääb hetkel üllatuseks. Aitäh teile, kohtumiseni!